Bwsajwk thwimani yagulo haino hai chokha bumani langma. Paithago phasalo Delhi ni Safdarjung Hospital o thwikha Kumarghat ni patimungo chungpherang nangwi khamnai tei khoroksa hamjwk, bini mung Ruma Sarkar Ghosh. Kumarghat ni roth kiphilmani jora chungpherang nangwi hor khamani patimungo thwinairokni bangmari thangwi sogwikha khorokchi. Bwsajwk thwimani yagulo haino hai chokha bumani langma. Paithago phasalo Delhi ni Safdarjung Hospital o thwikha Kumarghat ni patimungo chungpherang nangwi khamnai tei khoroksa hamjwk, bini mung Ruma Sarkar Ghosh. Swkangono thwimani bini bwsajwk kusu. Abo hai kheno thwimwrajak khe Delhi ni sak hamrogo klaijak bini bwsajwk okra. Phasalo Delhi ni kaisa simalwngo khlaijakkha Ruma Sarkar Ghosh ni paithak samung. Ruma Sarkar Ghosh ni paithak samungo manjakkha ha kotorni montri Protima Bhowmik. Kumarghat ni patimungo tei khoroksa hamjwkni langma chomani koktwma hasteo pai sok phai kheno belai kha kamao klaikha borokni nukhungni borokrokno khobwi Kumarghat amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.